Hnangv naaiv mbuo muoz-doic oc. Hnangv naaiv yie taux nor laangz nor se ga'miuh laangz beiv. Buatc ndau naaiv ninh mbuo nyei biauv aiv aiv nor. Naaiv yie oix ziux daaih bun mbuo haiz muoz-doic caux yie mangc oc. Yie bieqc nor laangz nor yie maiv gorngv mbuo mienh waac aqv, mbuo kaaix muoz-doic mbuo duqv. Nor laangz naaiv da'hnangv yie zungv oix bieqc camv aqv. Mv gunv maiv gaengh maaih ziangh hoc bieqc. Kaaix dauh guv maah. Horpc maiv bieqc ninh mbuo biauv zungv. Naaiv se ga'miuh laangz. Nor laangz beiv duqv se maaih ba'ziex norm biauv. Naaiv ninh mbuo nyei biauv hnangv nor deix. Naaiv oc. Biauv mbaeqc zengv ga'naaiv huv haic. Yietc norm dorngx maaih norm dorngx nyei orqc. Biauv mbaeqc ceng. Norm biauv naaiv se ndau i bung, i bung bung gapv nqaan. Ndau se mbaeqc datv orqc. Mangc gaax nauv. Ndau se maaih jai camv. Yie mingh ndorm naaic kaax daaih gan se. Chào em. Em cho anh hỏi bản mình là bản tên là gì nhỉ? Bản mình tên là gì nhỉ? Không biết á? Tên của xã mình ấy. Không nhớ. Không nhớ à? Ờ. Ở đây là dân tộc Mông hết chứ? Hay là có người Dao không? Thế em không phải nhà ở đây à? À. Ui dồi, nó to thế. Cái này kéo từ đâu về đây? À, anh uống được không? Em xin một ngụm nhá. Hả uống. Anh cảm ơn nhá. Buangh mbuo mienh muoz oc. Wuom gaam guai. Naaiv mbuo bieqc laangz oc, mbuo bieqc laangz nziaauc se mbuo ganh cuotv qaqv, ganh cuotv nyaanh bieqc. Maiv haaix dauh tengx mbuo oc. Mienh muoz mbuo mangc yaac mv tengx duqv yie mbuo, dongh banv hnaangx yaac mv maaih. Yie mbuo naaiv mbuo mingh taux haaix norm dorngx se mbuo oix zuqc guei haaix norm dorngx. Naaiv norm biauv naaiv i bung mbaeqc zengv nyei datv nyei oc, ndau guaax gapv nqaan. Guaax gapv nqaan, haaix dauh mienh muoz mbuo buatc nor mbuo siev zengv like, Aengx share video bun zaangc mienh muoz deix mangc. Nor dorngx se ga'miuh nyei laangz. A'cangv yie naaic wuov dauh sieqv ninh mv hiuv duqv norm laangz se heuc haaix nyungc. Beiv duqv mangc duqv zien maiv zien oc. Haaix dauh mangc duqv zien nor mbuo zatv norm like bun yie hiuv duqv mbuo mangc duqv zien oc. Naaiv norm se zaangc liuh naaiv. Haaix nyungc mienh zungv zuqc buov zaangh nyei oc. Nor se zaangc liuh naaiv. Naaiv lorqc, biauv se hnangv nor deix oc. Gorngv zunv se yietc kaaix, naaiv biauv ninh mbuo weic banh oc. Ninh mbuo maaih kuaaiv suangx naaiv, ninh mbuo puix jienv suangx naaiv. Yie mingh taux haaix lauh gorngv taux nongc kaav yie gorngv duqv mienh waac nor yie gorngv, norm dorngx yie gorngv maiv duqv mienh waac nor se mbuo yietc kaaix muoz-doic mbuo zoux hnyouv ndau mbuo guangc nqoi oc. Weic zuqc mingh yietc norm dorngx mbuo oix zuqc yiem haaix dorngx mbuo zuqc gan haaix dorngx. Norm se wuom-tongv naaiv. Norm wuom-tongv ih zanc nziex maiv maaih wuom beiv. Maiv maaih wuom. Mbuo biauv naaiv gorngv zunv se ninh mbuo yiem dorngx guei feix kaav nyei orqc, maiv hnangv mbuo nyei dorngx. Mbuo nyei dorngx se yiem hlang nyei guonv, buatc ndau ninh mbuo aengx yiem daaih ga'fatv feix kaav. Naaiv norm se mangc daaih se jiex zeiz aqv, wuonx jai. Haaix dauh mienh muoz mbuo mangc nyei nor mbuo siev zengv zatv like oc, caux zengv share video bun caux mienh muoz mangc oc. Yie maaih haaix norm dorngx nzueic, yie nongc kaav ziux daaih bun mbuo yietc kaaix muoz-doic mbuo mangc. Naaiv ninh mbuo hnoi deix puix lui-houx naaiv. Puix lui-houx hnangv nor deix orqc. Beiv duqv mangc duqv zien maiv zien oc. Đúng rồi. Người Mông oc. Naaiv se mbuo ganh miuh oc. Naaiv ninh mbuo puix lui-houx se yietc kaaix hnangv nor deix, naaiv ninh mbuo nyei junh ni. Norm laangz naaiv yie zungv oix bieqc lauh haic mv gunv maiv maaih ziangh hoc. Naaiv, haaix lauh zungv buatc maaih zaangc liuh nyei orqc. Ndau guaix baeqc norm gui nor se dorh daaih bun jai ndaauv jaux beiv. Ziux gorx bun mbuo muoz-doic mangc. Aengx huv biauv mienh sieqv dorn ninh heuc daaih, heuc daaih, aengx zuqc gorngv dangh waac. Naaiv bun mbuo muoz-doic mbuo mangc naaiv deix mbuo zaangc liuh naaiv. Ih hnoi lungh zungv nzueic orqc. Lungh zungv nzueic, maengv maengh nyei naaiv ni. Beiv duqv mangc duqv zien zien oc. Nor zungv se gong gaaix. O, lamh deix duqv gong gaaix nyanc aqv. Gong gaaix taux ziangh hoc ninh cuotv daaih siqv siqv nyei ni. Dorh liuz yie qiex ndau oc. Qiex ndau, ziux diqv dien. Mbuo mienh muoz mangc nyei, yie tov meih mbuo tengx yie share video, an meih mbuo nyei Facebook bun caux mienh muoz deix duqv mangc oc. Naaiv nzueic haic, yie oix mingh haaix lauh ziux nzueic, yie ziux daaih bun meih mbuo. Tov meih mbuo share, aengx tov meih mbuo tengx like oc. Go aac. Ở nhà. Chào em nha. Đây. Củi đây. Củi của anh em đây. Đấy. Naaiv ninh mbuo nyei zaangh naaiv oc. Zaangh yietc camv oc. Zaangh camv. Daaih yie mangc gaax ninh mbuo Maaih haaix norm biauv ninh mbuo heuc yie bieqc mingh nyanc hnangv maiv bieqc. Yie tov meih mbuo tengx yie share video bun camv mienh muoz deix mangc oc. Naaiv za'gengh nzueic haic nyei mienh muoz. Naaiv meih mbuo mv buatc nzueic fai meih mbuo mv share? Biauv haaix dauh zungv haaix lauh zungv buatc maaih zinh zaangh youc camv naaiv. Mv dauh dungz. Naaiv yie oix ziux daaih bun meih mbuo hiuv duqv zien zien yie mbuo naaiv deic-bung, yie mbuo nyei Iu-Mienh laangz caux Ga'miuh laangz se ninh mbuo se funx deix nor oc. Funx deix nor yiem, zoux nyanc funx deix nor. Buatc zeiv dungz dorn nyei oc. Meih mbuo mangc meih mbuo mv duqv korv-fiqv zatv like oc. Naaiv lui-houx aengx puix zengv ndau, puix zengv naaiv hlaaix orqc, puix zengv gu'nguaaic biauv. Jai dungz se hnangv nor deix oc. Ndau maaih norm biauv jaa-jaang zoux, yie mingh ziux daaih bun mbuo mangc gaax. Xin chào. Anh em đi đâu đấy, đi bẫy chuột à? À, các bạn làm để đi bẫy chuột. Không có cái gì đâu mà. Sao lại cười vui thế? Mình đi bẫy chuột xa không em? Ở đây, đi ở chỗ nào? À, đi lên trên kia đúng không? Một ngày mình bẫy được khoảng bao nhiêu con? Trung bình ấy. Hai con, ba con. Hai ba con, cái loại chuột to đấy đúng không nhỉ? Ừ. Bẫy về mình ăn hay là mình bẫy về để bán? Bán, ăn. À. Một con thì khoảng bao nhiêu tiền? 30 và 20. À, 30, 20. Tức là tùy con to, con nhỏ đúng không? Ừ. Rồi, anh cảm ơn nha. Em chào chị nhá. Nhà mình mới làm nhỉ, chị nhỉ? Này. Áp. Hương rừng Tây Bắc bất khẩu nghiệm đi bạn ơi. Phải ủng hộ anh em thì anh em mới ủng hộ được chứ. Mới ủng hộ bạn chứ. Bạn nói thế thì chẳng hóa ra nói bạn, nói chính bạn. Nói chính bạn. Nhỉ. Nhỉ. Nói chung là mỗi người một quan điểm. Bạn nói thế thì mình cũng chịu bạn rồi. Cuộc sống luôn có những cái con người không biết bao giờ tiến bộ mà, không biết bao giờ tiến bộ mà. À, đây là nhà mình đây à? Đây là nhà của các bạn à? Anh có thể vào khám phá một chút được không? Anh có thể vào nhà khám phá một chút được không? Anh cảm ơn. Đấy. Mbuo bieqc ndau wuov mienh muoz nyei biauv se mbuo oix zuqc tov phép ninh mbuo oc, oix zuqc mình phải xin phép nhé. Đấy, mình vào nhà mình phải xin phép. Mbuo bieqc mienh muoz nyei dorngx se mbuo zuqc tov ninh mbuo bun mbuo bieqc nzunc baav ninh mbuo aengx ginc za'gengh biauv hlaaix mbuo maiv nên bieqc. Naaiv dorngx an lui-houx caux zengv biauv naaiv maaih qiex mbuoqc cuqv oc. Norm jaa-dingh zungv maaih cuqv camv nyei. Ndau se aengx dorngx yiem i zungv caux. Đây là căn bếp đúng không? Đây là cho lợn. Còn cái này là để nước, đúng không em nhỉ? Ừ, cái này để nước này. Ăn uôm này. Anh quay phim một tí về để mà anh giữ lại. Cái chỗ này là để mình nấu cơm em nhỉ? Naaiv dorngx se zouv hnaangx, zouv lai nor. Aengx sienx ndau. Naaiv lai, lai ceng hnaangx ceng yiem ndau oc. Ú, nhà mình có ớt nhiều nhỉ? Có bán không? À, ớt không bán à? Rồi, anh cảm ơn nha. Anh đi loanh quanh bản trên một tí đã. Hôm nào lên Sìn Hồ anh chơi, lên Sìn Hồ bao giờ chưa? Chưa à? Hôm nào lên chơi nhá. Mienh muoz mbuo mangc mbuo, mienh muoz mbuo mangc mbuo siev zengv live oc, aengx caux zengv siev zengv share video bun caux mienh muoz mangc. Yie aengx bieqc ndau mangc gaax, mv dauh aengx zoux haaix nyungc, dauh dorc zoux haaix nyungc. Em chào chị, làm gì đấy chị ơi? Cái này là thuốc đấy nhỉ? Mình làm để bán à chị? Một cân bao nhiêu? Một cân 50.000 là khô à hay là tươi? Khô à? À. Cái này mình làm để ngâm rượu à hay là như nào? Sắc uống à? Ừ. Nó chữa được những cái bệnh gì? À, không biết à? Ở đây nhiều đấy nhỉ? Những cây này ấy, cây thuốc này ở đây có nhiều nhỉ? Ừ. Rồi, em cảm ơn chị nha. Mbuo mienh muoz mingh haaix lauh, heuc haaix dauh zoux haaix nyungc gong mbuo se zuqc siev zengv, mv duqv la'kuqv laengz zingh mienh oc. Gorngv daaih bun mbuo hiuv duqv. Aengx sienx ndau. Cháu chào các chú nhá. Chào các chú nhá. Làm cái gì chú? Không biết là cái gì, cái này. Máy nguội. À. Cháu đi chơi mà. Vâng. Đi Lai Châu về. Ra đây, ghé qua đây tí. Ghé qua bản mình tí. À, bản mình gọi là bản gì nhỉ chú nhỉ? Cô Mô Phìn. Cô Mô Phìn. Khoảng bao nhiêu hộ dân ở đây? À, thế cũng đông nhỉ? Ừ. Ở đây là người Mông mình hay là có cả người Dao nữa? Cháu là người Dao thôi mà. Ừ. Người Dao ở trên, à, cháu người Dao ở Sìn Hồ. Còn ở khu này, ở trên này là người Dao ở trên đấy có một cái bản nhỉ? Bản Sai gì ấy. Cháu cảm ơn nhá. Cháu đi loanh quanh bản chơi một tí đã. Em chào anh nhé. Livestream tí. Gorngv mbuox mbuo mienh muoz oc. Gorngv zeiz a'cangv mbuo bieqc oc, bieqc haaix norm dorngx, yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm laangz mbuo oix zuqc gan haaix norm laangz nyei, maaih norm baav dorngx mbuo gorngv maiv duqv mbuo nyei Iu-Mienh waac nor mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo hnyouv ndaauv. Yie se longc kaav cuotv kaav gorngv mbuo Iu-Mienh waac daaih bun mbuo yietc kaaix muoz-doic mbuo hiuv duqv. Gorngv maaih norm baav dorngx, maaih norm baav ziangh hoc gorngv mv benx mbuo Iu-Mienh waac oc. Đi đâu đấy em? Đi chơi à? Chào anh nhá. Em chào anh nhá. Em đi vào bản quay linh tinh một tí mà. Cái này là mình cho ăn cái cây chuối anh nhỉ? Cho ăn cây chuối. Cây chuối thì ở đây cũng gần thôi nhỉ? Naaiv, dauh se ngongh, ninh mbuo bun nyanc zipv biouv. Norm ziu horc gorngv dorngc mingh. Maaih 26 dauh mangc hnangv mbuo, maaih guv dauh like hnangv mbuo, yie tov meih mbuo tengx like camv deix maah. Aengx share camv deix bun mienh muoz mangc oc. Yie dorh jienv mbuo mienh muoz caux yie mingh bieqc norm laangz daaih mangc. Wuov dauh ninh mbuo zoux biauv bei, faaux dangh. Ninh mbuo zoux biauv bei, faaux dangh. Chào chú nhá. Làm nhà à chú? Naaiv ninh mbuo zoux biauv. Tất cả sử dụng gỗ hết nhỉ chú nhỉ? Đây. Cái này làm nhà truyền thống mình thôi chứ anh, hay là làm nhà sàn? Nhà sàn à? À. Nóng quá. Rồi, các chú làm nhá. Chị Bô à? Kaax, ei faaux ndau mangc gaax. À, đúng rồi. Đây là một bản của anh em đồng bào người Mông ở đây. Có xem lõi ngô này. Ninh mbuo zoux liuz gu'maeqc hlong. Ninh mbuo mueiv liuz gu'maeqc, gu'maeqc hlong hnoi deix an zengv huv nzueic gorx. Chè này. Ô, yuoqv haic, mienh muoz. Laengz zingh oc. Laengz zingh camv yie mbuo naaiv norm ziangh hoc aav lamh deix 12 norm ziangh hoc aqv. Aav lamh deix 12 bitv zong. Lorqc. Em vừa qua rồi đấy. Rồi, hẹn là các chú hôm khác nha. Nor qiex dauh youz ninh mbuo zoux gong wuov, ninh mbuo heuc mingh ziux dangh ninh mbuo faaux naaiv daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc mbuo hiuv duqv, hiuv duqv ninh mbuo zoux gong yaauc nor. Guanh ziangh hoc ninh mv bun mbuo ziux aqv. Beiv duqv mangc duqv zien maiv zien oc. Weic zuqc naaiv zungv, yie zungv ziux lauh deix aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo mienh muoz mbuo mangc dongh mv deix video. Dangh mienh muoz mbuo buatc nyei nor mbuo siev zengv hieh zatv nor like bie kaax naaiv nzueic gorx. Laengz zingh mbuo, laengz zingh mbuo muoz-doic mbuo mangc norm video oc. Haaix dauh mienh muoz mbuo buatc nyei nor mbuo siev zengv like aengx share bun camv mienh camv deix duqv mangc duqv hiuv duqv dongh norm video naaiv. Yie ziux daaih nor ziux biouv nzueic gorx. Chào cô chú nhá. Ơ, buồng chuối to quá nhỉ? Định về rồi thấy chuối đẹp quá. Có bán không cô? Có chuối vàng, chuối vàng bán không? Chuối vàng ấy. Chuối chín rồi ấy. Có không? Có. Đu đủ. Bán đu đủ không? Ăn thôi à? Không có nhiều để bán à cô? Đu đủ ấy. Không có. Cháu tưởng có thì bán cho cháu một hai quả về ăn. Không có. Có. Rồi, cảm ơn cô nhá, cháu đi về đây. Laaic zuqc ninh mbuo maaih nor, ninh mbuo maaiz i norm ndiangx-guaa nzuonx mingh nyanc gorngv mv maaih. Laengz zingh mienh muoz oc. Haaix dauh mienh muoz mbuo buatc norm laangz nzueic nyei nor mbuo like, share norm video bun camv mienh muoz deix mangc oc. Laengz zingh camv. Bye.